КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. ГӀинтӀаме «Европа хъвасар гьабураб бергьенлъи» абураб композициялъухъ. Вай, къаси гьаб сордо кида рогьунеб, кинго хӀалхьи гьечӀин дие бусада. Рогьалилаб канлъи киб бахчун бугеб, дир рукъалъул горда щайго гьангъолареб. Метер унев вуго дир гьудул рагъде, эбел, щибан дица гъосда абилеб? АхӀун буго Лачен ватӀан цӀунизе, кинаб сайгъатдай гъосие къачӀалеб? Кинандай вукӀина дир бадиб къулун, къо-мех лъикӀан абун квер босулев гьев. Жиндирго къагӀидалъ гъежда кверги лъун, гъоркьан дихъ балагьун, багӀарлъун гьимун. КӀудияв Расулица доб мехалъ гьедин хъвана. Жакъа КӀудияб ВатӀанияб рагъда нилъер халкъалъ ва гьелъул бахӀарчияб яргъилаб къуваталъ Гитлерилаб фашизмалда тӀад бергьенлъи босаралдаса 70 сон тӀубай кӀодо гьабулаго, нилъеца цойги ва цойги нухалъ бутӀрул къулулел руго гӀагараб ракь эркен гьабиялъе гӀоло гӀумру кьурал бахӀарзазда цере. 1918 сордо-къоялъ халат бахъана КӀудияб ВатӀанияб рагъ. Тушманасда тӀад бергьенлъи босиялъе гӀоло къеркьей унеб букӀана ракъдадаги, гьаваялдаги, ралъдадаги. ВатӀаналде тӀаде къо ккараб мехалъ Дагъистаналдасан кьалул майданалде ана 104 000-ялде гӀагарун гӀолилал васал ва ясал. ГьитӀинабго Дагъистаналъ ВатӀаналъе кьуна Совет Союзалъул 58 бахӀарчи. Гьеб цӀар тӀоцебе щвана ралъдалъ букъун хьвадулеб гамил капитан МухӀаммад ХӀажиевасе. 40 000-ялдаса цӀикӀкӀун чи мустахӀикълъана пачалихъалъул орденазе ва медалязе. Анкьгоязе щвана рагъулаб реццалъул лъабго даражаялъул орденал. Гьел ращад гьарула Совет Союзалъул бахӀарзазул меседил цӀвабзазда. Гьале анкьавго багьадурасул цӀаралги: МахӀачхъалалдаса Василий Королёв, Гъизлюрталдаса Михаил Шукунов, Терекли-Мектебалдаса ГӀалимхан Асанов, Хасавюрталдаса ГӀабдуразакъ Датуев, ГӀахъуша районалдаса Хизри МухӀаммадов, Дербенталдаса Яков Халарец, Гъарабудахкент районалдаса ГӀабдурахӀман Ширавов. Жакъа нилъеца кӀудияб бергьенлъиялъул сон свериги кӀодо гьабулаго ракӀалде щвезарулел руго Брест хъала цӀунарал, Сталинградалъул бахӀарзал, Ленинградалъул блокадаялде ккаразул къвакӀи, гьел цӀадулал соназда нилъер халкъалъул букӀараб гъункараб гьудуллъи. Гьайгьай, коммунист партиялъул миллияб политикаялъ тушманасда тӀад бергьенлъи босиялъулъ ккураб кӀудияб бакӀ. Доналъул рагӀалда нилъер аскараз тушманасе нухал къалел рукӀана. НакӀкӀун буран гӀадин бурун рачӀунел бидулазда кьаби лъолеб букӀана. ГӀурул добаб рагӀал гӀарадабаца бегараб хур гӀадин бухъулеб буго. Гумпуралъул кесказ гӀащтӀичагӀазул чармил щулалъаби щущалел руго. Гьеб кинабго бихьана, гьеб кинабго хӀехьана нилъер бергьенлъиялъул солдатаз. Халатаб бахӀарчияб рагъулаб нух нахъа тана Хьаргаби росулъа ГӀалим МухӀаммадовас. Гьесул рагъулаб нух лъугӀана Берлиналда гӀагарлъухъ. Гьениб лъана ГӀалидаги гьесул рагъулал гьалмагъзабаздаги фашистияб Германиялда тӀад бергьенлъи босараблъи. 1945-абилеб соналъул 15-абилеб ноябралда керен орденазги медалязги цӀезабун, халатаб сапаралдаса рокъове тӀадвуссана ГӀали МухӀаммадов. 34-абилеб ахӀана армиялде, год Бобруйскалда служить гьавуна, 503-й гаубичный артиллерийский полку. Ниж рукӀана радедабихьизегӀан Брест-Литовскалда полк. Польшалъул рухъилилъе цӀа тӀалъула барихьаса нижер полкалъе радоса квен щвечӀо. Гьедахъа кколазе ккана ниж. ЗахӀматаб бакӀ букӀана нижер русизе. Фашистазде гьениб букӀана захӀматаб бакӀ. Немцазул лозунг букӀана: «Киев кьеларила, Берлин кьелина», – абураб. Ниж чӀана обороналда, Киевалде наступать гьабизе. 6-абилеб ноябралда кьуна приказ Сталиница освободить Киев, и 6-абилеб ноябралда Киевалда проходить гьабизе парад нилъеца. Радоса сагӀат 6-ялда байбихьана Киевалде наступать гьабизе. СагӀат 12-ялда 6-абилеб ноябралда Киев освободить гьабуна. Нилъер армиялъ парадги гьабуна. Берлин кьуниги кьеларила букӀана дозул лозунг Киевна нилъехъе. ТӀоцебе лъукъана фашистаз гьениб гьабулеб бакӀалда. КӀиабилеб лъукъана гол Баташанов Румыниялъул шагьар Гьуниб. 23-абилеб марталда ниж ращана Румыниялъул рекьалде. Город Измурин абу Карпатал кӀудияб шагьар. Гьеб шагьар освободить гьабула щвана. Румыниялда буго Ясинина шагьар, гьадаб Ясиналда букӀана къуватаб рагъ. Дагьа ккун, нилъеца дагьа ккун, Ясин бусараб къуялдаса нахъе Румыния букӀана немцаз рахъалъа бахъун нилъер данде багъулеб. Ясин бусараб рагъа Румыния бачӀана нилъер рахъалде. Нижер часть багъизе ккана бищун захӀматаб участкалда Карпаталъул мугӀрузда. Рагълъун хадуб кида щварав, ГӀали, рукъуве? 46-абилеб соналъул августалда ахиралда, 8 сон бана армиялда. КӀудияб ВатӀанияб рагъда нилъер Дагъистанаса чи дандчӀварарищ, ГӀали, дуда цогьаги? Сураца Варису вукӀана, Агай АхӀмад вукӀана, нахъе гӀела вукӀана, гьав кӀучила гьанже, Мариса вукӀана. Гьанже ичӀаймаги щолеб бугелъулха, дуда гьанже баркизе бокьилаха. Доб бокьун буго баркизе, нилъер 9-абилеб май аги щолеб бугеб, Германиялъул фашистаб вахӀшияб армиялда бегьерги бусараб къо. Киназдаго цадахъ ВатӀаналде ккараб къо борхизе фронталде ана Дагъистаналдаса 2000-ялде гӀагарун ясги. Зазай ГӀалиева, ПатӀимат МикагӀилова, Разият Дибирова, Ханбика Темирсултанова, Саният, Соня Мурсалова, Роза Пашаева. Гьезда гьоркьов йикӀана Хунзахъ росулъа Жамилат ХӀажиеваги. Хунзахъа 362 гӀолиласул щивав кӀиабилев фронталдаса тӀадвуссинчӀо. Гьезул гӀемерисезул къисмат лъаларо. Рагъдаса хадуй гӀемерал соназ Жамилат ХӀажиева хӀалтӀана халкъалъул сахлъи цӀуниялда. Рагъ байбихьунил абун рагӀараб мехалъ, ниж цӀалулел рукӀараб бакӀалдасан комсомолцал киналгӀаги ракӀаризеги ракӀарун, цадахъ горком комсомолалдеги ун, нижеца гӀарзаги кьун ана рагъде. Городалдасанго гӀемер чи вукӀана, киналгӀаги институталдасан, киналгӀаги училищеялдасан. 12-абилеб апрелалъ 10000 яс ана гъоб сордоялъ. Цин тӀоцебе ниж ккана Грозныялде, военное училище, шестимесячное подготовительное, связистазул. ВНОСовцевилин абулаан нижеда, воздушные наблюдателийилин абун. Гъоб школаги чӀвараб мехалъ распределить гьаруна ниж Закавказский фронталде, Украинский, Ленинградский, кибго бакӀалде рикьана щу-щу анлъ-анлъ яс гьаюн. Дун ккана Закавказский фронталде, Малгобекалде. Малгобекалдасан Моздокалде, Чечено-Ингушетиялде, Грозный бомбить гьабулеб мехалъ, под Ростовалда рукӀана, под Прохладныялда рукӀана. ТӀоцебесеб нухалъ тушманго кин дандчӀвана? ДандчӀвана ниж Моздокалда. Нижеда пленалде рачун рачӀинелги рихьана гьел. Город Малгобекалда ругеб мехалъ, Моздокги босун, Моздокалдасан анирхун рачӀине, гьеб бакӀалда гӀемерал лъукъаравги, пленалде рачаралги, гьеб бакӀалде данде ккана ниж цинги. Малгобекалда нижер посталда аскӀобегӀан букӀана гьаб артиллерийская часть. Моздокалдасахун тӀаде рачӀунел танкадаги гьагъазда данде, нилъер воинская часть рагъулеб мехалъ, тамашалъун хутӀизе кколаан. ГьедигӀанги цо хӀинкъичӀогун, нахъе къайчӀогун, дисциплинагун, командирас абу-абураб жо, гьелда снарядал лъугӀараб мехалъги, чанго бакӀалдехун дорехун рекерун, анирхун рекерун, росун рачӀун гьелгун, чӀегӀерлъун букӀана гьеб бакӀ танказул. Танкалдаса къватӀир рахъун рачӀуни гьагъал фашистал, гьаб цохӀо хутӀичӀогун, гьаб танкалдаса гъоркье рещтӀинегӀанго косить гьарун лъугӀизарулаан пулемётный очередалъ. ГьедигӀанги бахӀарчилъиялда, гьедигӀанги хӀинкъи гьечӀогун, жодорго гӀурмиялда барахщичӀогун рагъулаан гьел нилъер солдатал гьенир. Кодоб ярагъгун рагъизе ккараб бакӀ букӀана нижер станица Вознесенскиялда, гьагъа бакӀалда ниж чӀун рукӀараб мехалъ, нижер посталде тӀаде гъозул разведкаги ккун, гьагъа бакӀалда рагъизе ккараб бакӀалда, гьагъа бакӀалда лъукъана цинги дун. Гъоб букӀана къасде заман. Посталда ниж чӀун ругеб мехалъ, бащдаб километралъ гъобегӀан, цинги чӀвагьи, нижер артиллерийская подготовка, гьагъадин жал рагӀана нижеда. Гъобдаса хаду нижер рахъалде передавать гьабулеб букӀана ва разведка бугила, посталда чӀун йикӀарай чӀужу дун. Ва бихьулареб мехги букӀун. Цинги цӀакъ гьаб накӀкӀги букӀана. КъватӀир киналгӀаги нижералгиги рахъун, нижер дова вукӀана 12 чи. Щуго бихьинчиги вукӀана, хутӀарал руччабиги рукӀана, связистал. Дунги лъукъана, кӀиабили цо ясги перестрелкалда чӀвана. Станица Вознесенский гъоб буго Моздокалдаги Малгобекалдаги гьоркьо, цо возвышенность бугеб бакӀалда. Лагъасан цинги ячун ана госпиталде. Госпиталдаги бан дица анлъго моцӀ. КвегӀаб бохда букӀан рогъунги, разрывная пуля букӀан, гъоб чобориги кӀиябго ракьалда гьоркьосан ун, цуяб ракьаги бекун, гъолъул заражение ккун букӀана. ГӀодо ккараб мехалъ инфекция щун батилаха гъобе. Хинго чакмацӀ унбиги ана дир, къватӀийхун дун йикӀана. Жанирхун аппаратада батӀиял ясал. Анин абун йикӀана, Мария ин йикӀана, Михайловская Аняйин абун цо йикӀана, Арай Аняйин абун йикӀана. Гъо йикӀана гьаб Чечено-Ингушетиялъул яс. Госпиталса хаду цинги мадарги лъугьун, военкоматалъ нахъеги йитӀун ан дун формировать гьабулеб часалде. Гъоясан ккана дун Таманский полуостровалда, под Новороссийска. Я йикӀан дун дирго специальносталда как медсестра. Под Новороссийскал железная дорогалда оскӀо буго цементный завод. Нижеца гьадин плащ-палаткалдаги лъун гъол рачунан гьару гьинан цӀан хадугун, тӀаде рахъун жо гьабун рачизе бегьулароанха гъол. Гьанчи гъодин рачун гъогун ячӀинеги мехалъ бомбить гьабиз лъугьана цементный завод. РикӀкӀад гьечӀеб бакӀалда снарядги взрывать гьабун лъугьана, цинги кӀудияб контузия дир. Лъукъарав чиги гьакъабго бакӀалда покрывать гьавун хвана гъоги. Цинги добехун цо чанго метралдехун бочкаби рукӀан лъурал. Бензиналъул, цинги гьагъадина жалазул бочкаби ругоан гъура. Гьанже гьагъа бакӀалдехун рехун ятан дун. ГӀунзунисан биги бачӀунан, магӀазухъан биги бачӀунан. Квешаб контузия букӀан дир. Кверал, цингиги бетӀер гьадин гьаби, санагӀат гьечӀеб куцалда йикӀан цинги дун. Гьумахал госпиталдаги йитӀун, кӀиго моцӀ инисанги бана дица госпиталда. Гьанив вукӀана начальник эвакогоспиталя доктор Алибековин абур. Гъоз решениеги битӀун, хадучиги вачӀун, гьание ячана дун, гӀемер мех госпиталда бан дица. После контузия рукӀалиде кколарогун. КӀудияб ВатӀанияб рагъул соназда Дагъистаналъул халкъалъ фронталдаги тылалдаги унго-унгояб бахӀарчилъи бихьизабуна. ГӀагараб ракь цӀунизе жидеего бокьун фронталде унел рукӀана тӀурарал хъизамалго, цо-цо рокъоса кӀи-кӀи, лъаб-лъаб, ункъ-ункъ ва цӀикӀкӀунги васал. ГӀахъуш районалъул Урхучи-Махьи росулъа ГӀабдулхӀамидовазул хъизамалдаса фронталде ана 12 вас. ГӀахьвахъ районалъул ГӀарчуб росулъа багӀарав партизан МухӀаммад Ахъбердиевасги ГӀашатицаги фронталде мадиро гьабун гӀадин анкьго вас тӀовитӀана: Гъазияв, Набигула, Шигьабуддин, Мисрихан, Мурадбег, Пахрула, Мурадис. Хабар лъачӀого тӀагӀана ункъояв. ГӀайиблъун тӀадруссун рачӀана Набигуллаги, Мисриханги, Мурадбегги. Щобазда тӀад накӀкӀул парча гӀадинаб пардав лъугьун буго кӀуйдулгун хӀурул. ХӀанчӀаллъун роржунел самолётазул моторалъ музыка бачунеб буго. Хиндахъа Совет Союзалъул бахӀарчи СагӀаду Мусаевас КӀудияб ВатӀанияб рагъул соназда танкал гьунар такрар гьабуна. Фашистазул дзот жиндирго черхалъги бахчун, лебалав магӀарулас рагъулал гьалмагъзабазе командованиялъул тӀадкъай тӀубазе церехун ине рес кьуна. СагӀадул рагъулал гьалмагъзабаз гьесул эбелалъухъе хъвараб кагътида абулеб букӀана: «Дур васасе, нижер рагъулав гьалмагъасе гӀоло, нижеца немцазасан къисас босизе бугилан». Гьедин ккезеги ккана. Кавказалде рагъ гӀагарлъараб мехалъ, гӀемерал цогидазго гӀадин, соналги цӀикӀкӀинарун фронталде ана Казбек районалъул Дилим росулъа жеги 17 сон тӀубачӀев РурухӀма Хайрулаевги. 22-абилеб соналъ 7-абилеб июналде ана, Авчалалда букӀана, Авчалайин абура, Тифлисалда букӀара переселение пункталда рукӀана. Гьенисан цинги рикьана, ниж лъабго рукӀана цо росулъа. Цо кӀудияв херечи вукӀан, кӀиго ниж гьитӀинал рукӀан, ниж кӀиго гьитӀинал цинги рачунароан, гӀадамаз рачин рачӀарчаца. ВотӀолаан, гьитӀинал ругенгал. Цинги цо нухалда рачун кьабун лъугьа гьазаруна, дун артиллерийский гъосунде каналде витӀана. Дов железнодорожный войскалде витӀун вугоан, цинги дун дуасан доб моцӀица дуаб гьадгатхъо габун дун витӀана Сталинградги бахун, котельный бакӀалъ Щукамишинал гьенив вукӀана. Ниж кӀвана щуго ясги кӀанцӀуй гӀадал щуго, кӀиго васги рукӀана ниж расчёталдаха. Гьеб жан лъукъан дун, лъукъун дида лъаларо, дичиб тарали. Цо бомбёжкалда гъоркье ккун, дун гьавун вуго, бохги букӀан дир квеш лъукъун, бетӀер букӀан лъукъун, Грозныялда. Гьелин дун ачин таврумалъ, ди комиссия абуна, комиссия гьарумалъ абуна, цац рокъов витӀизе вугила, цац абуна, рокъов витӀун гьадов витӀинчи вугила, гьев строительный батальоналде витӀилин абун. Гьенисан цинги витӀан дун, кисан вачӀара Авчаласан, дов витӀилевин абун, витӀан дове, дова цинги Хъоршо больница букӀана, доб больницалда букӀаго, рекӀан гъолда цӀа, рухӀана, къватӀи кӀанцӀизе кӀолел кӀанцӀана, цо горда хъам, цо гъощиялун, витӀана строительный гъосунде. МоцӀ бахъун хадув 22 чи Ираналде. Эскадрон гьабуна нижер учебный, гьенив ккан дунги, гьенив кьалада уже лъабго моцӀица гьеб гьебинги вукӀун, гьенин динги младший командирги вахъун вукӀанаха, Ираналдаса нахъе вачӀинегӀан. Алматалда вачӀана, Алматалда. Комнаводчик вукӀана. Доб гильза гъосул нахъе бачӀара, гъощиб гьечӀо ккун, квераб гъос рухӀар кодала ланчи руго гьадинан, гьадин ккун дирали я лъаларо. Нежо бажаруларо, я гъощиб бажаруларо. Гъуд ккунцин бажарула чӀванчи. Але малъ къотӀизе бажарчӀогун гьадин руго гьадин. Сталинград багьармалъ нижер дов Патинкав рукӀана БилбагӀар ХӀач. Гьаб БагӀар ХӀач кин букӀана гьанаб, нижер жаваб гьев ХӀач горела гӀадамазул гьам бугилев. Доз хъамун, гьалачӀун, нилъеца хъам бахъун, гьадинлъидал гъоб букӀара. Цоцахъ бахъунлъидал гъоб букӀара. Цин цояхъ бахъун, цин цояхъ бахъун. Гьеб бугел гъо, гьеб чуриз кколел гьеб гьеб габун, ниж рачун цо лъим буго лъалъуго гъоб чуризабун нижеда. Гасанов МухӀаммадин гам ЦӀумадаца чукӀан, гъо капитан. Дун вукӀана унту землянкал букӀана, гъо землянкал жани. 22 чи вукӀана жо гъода ритӀун. Дов вачӀун гъос абуна диде, мун магӀарулав вугищ, вугин абуни, щадир ккаранан, ладядин вугин, мун квадаларин вугил гьал. Дие кьоларин кванай жойин абун дица. Гьез болъониян гуро, диеги кьоларин болъониян дица, кваналарин абун дица. Гъос абун диде, дуда доб мегӀер бихьулищ дила, гьадаб мегӀералда ругила хобал. Гьада нилъер хоб букӀин кколела Дагъистаналда, болъонил нахъа рахъ кваназ кколел нилъецани, чӀаго хъуизе ккандила. Гьедин бегьуларин. Ос абуна, дуд следующий раз я бокьулко, тенавна ос къочӀралде, нижнавинал типа хой врачин абун, ос цинги ана вахъун, лъабго ункъо шиш гӀакъилги босун вачӀан гъов. АхӀан кквезе ккун кӀалдиб битӀун дида, унжиги мегеж къвайчи вукӀан дов, мегеж кӀолги даракъ жеже тӀолчи дица ваще, яракъ эб гьабур цӀайчӀо дица. Ун ватлаха месал алмал вачӀинелде тӀадо, скамейкалдасго, мунги дудасго гьав ватиз кколел вукӀинчӀин мун вачикӀунарин абун осулде. 9-абил май киб дустан чӀварал? 9-абил май чӀвара дида Ираналда. Доба вукӀана лъуд-сестрене бигун. Вухъун гьадин вакӀгун бани къватӀиха, полный, гъош букӀинчӀулха доба. Цо вац армиялъ тӀанди, цо вац армияс вачӀун хвана. Щуго вац вукӀани, цо хунго вукӀана, къвайман динчӀдов, хванил къунзун. Гьесие захӀмалъи ккун буго, доб кавалерский гъукивлъи дукӀарев кавалериялда служить гьавулгун. Гьес абула, жинда бихьер бищун акъобалъу жив хьанил лъелъ дов рортун чол гьокогунха, инагун, рортанил жал доре салилъи дукӀар, савутлъан хъищтӀунги ун, суткалъ лагъаб цӀорогъо рор лъелъ чукӀун доб салиги ун, хутӀун вуго гьел, кӀиябго чугиха гьевги гьокогун. Дугъас къватӀив вахъизе кумекалъ гьел чуял гьениги тун дудубайин кварин абур мехалъ, гъолда таво чуязул хиралъиялъ гьав гьитӀинчиха, жинца амнил цин чуял рахъун горин жив эхед вачӀунарин. Цинги дов командирасул гъусунда гьоркьо жиндир приказалдги щин, дуц жив чӀвайин гьанив дур приказалдги жив вачӀунаринги абун, кӀиябго чуялда бохалдги, кӀиябго цебес бохалдги, гъукибги бан кӀиго чол гьоко аскӀобги бачӀун, дол эхедги рахъун, цинги ане жив дол чуязул доб гьокоялда хадуги ван эхедин амдос. Гьес гьедин захӀмалъан цинги гьев больницалда ккун вуго, цинги унтун вуго. Цинги цоги гьес бицуна, нух рокъосан вачӀингун, гьев вуго 4 сон бармиц эбел хварха, эбелалъул душибцин лъалар гьесда. ГӀолохъанлъи рагъда ана Ираналда гьени, цинги Алматалда, хъанчи херлъиялда. 8 соналъ гьев къватӀивги хутӀун, 42 годалъ вахъарха. Ун вуго гьев 50 годалъ январалъ бахъараб восстановлениялъ къватӀир риччан рачӀун руха гьел. 53 соналъ дунги йижун йиго, цохӀо дун ясиго гьесул тӀокӀ чи гьечӀо. Гьанже вацал-яцалги хун лъугӀана гьесул. Гьал руго магӀарул радиоялъул передачалъ чагӀи руго гьал. Дуд баркул буго гьаз 9-абил май. Ицаги баркула киналго Дагъистаналъул халкъалда рагъда рукӀаралги рукӀинчӀеб тилалда хӀалтӀурадиги кинадего. КӀиабилеб мировой рагъалда босараб победа баркула кинадего дица. РакӀ-ракӀалъулаб саламги буго киналго участникал. Дов вукӀар чиясда гурин гъоб лъаларо щивавилан чи. 10-абилеб маялда тӀобал дир 90 сон. 90 сон бармал чиясда щивха вукӀине. Бичараги бичӀчӀунаро, абуравги рагӀунаро. Нужееги гьаму кьеги, Аллагьас талихӀ кьеги, гьедин чагӀазе лъазабизе радиосан бицине. ГӀоле-гӀелалде гьантӀизе гьедин хабар. Дидги рачӀунел школьникал. Озиги бицун дица гьеб хабар, гьадин букӀар жо, букӀар жо. ЦӀакъ нижее бокьул передачаги буго, магӀарул передача. Гьесул рахъалъанги, нижерго хъизаналъулги, сахалго нижер дилим росдал рахъалъанги, дис нужее цӀакъ кӀудияб баркалги кьола, нужер передачабиги рокьула. Аллагьас нужее кумекги гьабеги, тавфикъги кьеги, сахлъиги кьеги, нужер пагьмуги камиллъайги, щулалъайги Аллагьас. Рохалил гурин рос бицин хъван батугеги. 1918 сордо-къоялъ халат бахъана тарихалда цойги такрарлъичӀеб кӀудияб ватӀанияб рагъ. Германиялъул фашизмалъул рагъулаб къуватаб машинаги чӀунтизабун, нилъер яргъилал къуватаз тӀубараб Европа фашизмалъул лагълъиялдаса тархъан гьабуна. Германиялъул Рейхстагалда тӀад бергьенлъиялъул багӀараб байрахъ чӀварав лъабгоясда гьоркьов вукӀана Дагъистаналдаса ГӀабдулкарим ИсмагӀиловги. Гьебго 1945-абилеб соналъул 24-абилеб июналда багӀараб майданалда тӀобитӀараб бергьенлъиялъул парадалда гӀахьаллъана батальоналъул командир, гвардиялъул майор МухӀаммад Батирханов. Гьес жакъа гьадин ракӀалде щвезабула. Рагъда ункъо нухалда цӀукъарав. Ленинградский событиял блокадалъул тӀубанго асар гьабизе гьадалъул хӀакъалъулъ дура рихьараб магьа дида, дура участке гьабулел рукӀалъунги херал руччабиги бихьиналги, гьезда гьоркьоги дунги ккола. Рагъул заман дица лъугӀизабуна командир батальонлъун, гвардия майорлъун. захӀмалъиги бихьун, хасго итом Путиница гьабулеб букӀараб жо, гьардолеб формалда абун дос, хадубккун дуниялалда тӀад лъугьунгийила гьедин лъугьунги буги захӀматалъун бугеб заман. ЦӀакъ кутакалда захӀматаб заман букӀана Отечественный рагъалъул. Гьеб захӀмалъиялда гьададинаб бахъана нилъер халкъалъ. Гьанже положение халкъалъул бихьараб мехалъ бутӀахъе гӀодизе бачӀунеб буго. Эбел-инсухъеда лъимал лъалел гьечӀо. Лъималаз умумузул адаб гьабулел гьечӀо, мацӀараб гьабулел гьечӀо. Щибниги эсги гьабичӀун гӀадан инжит гьавулев вуго, чӀвалев вуго. Дида дир зал ракӀалда ккола гьадигӀан гӀемералъун бугеб, 17 соналъул октябралда гьавуллъун вуго чугьухъ дун дуниялда. Гьабгощинаб лъугьунгел ишалги гьаруна, рагъулъи гьабуна. Киналниги росулъ букӀа, районалда букӀа, шагьаралда букӀа, школабазда директор школалъун хӀалтӀана, интернатлъун хӀалтӀана. Горком партияла завотделлъун хӀалтӀана партиялъул. Рагъул заман букӀараб гьеб Ленинградалъул блокадаги, Кавказский битваги, Корсунь-Шевченковскиялъул битваги, гӀемерисел ругел фронтабазда гӀахьаллъи гьабуна. Гьеб халатаб къиса буго, гьелъул хӀакъалъулъ рахъун руго тӀахьал, документалиял ва художественниял кинолентал, рагъул ветераназул ракӀалде щвеял. Жакъа ва 1941, 45 абилел соназда КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ нилъер халкъалъ гьелъул яргъилаб къуваталъ тушманасда тӀад бергьенлъи босаралдаса 70 сон тӀубаялъул байрамалъул къоязда цойги ва цойги нухалъ такрар гьабизе бокьун буго «Рецц дуе, бергьенлъиялъул солдат» абурал хинал рагӀаби. 20-абилеб гӀасруялъ биял гӀодобе тӀураб, гурхӀел гьечӀеб рагъуца гъурана гӀемераб халкъ. Васал, вацал, росаби рокъоре тӀадруссинчӀо, бесдал лъималаз цӀуна цӀар араб нилъер улка. Расулица хъвана кечӀ «ХъахӀал къункърабийилан», рагъдаса руссинчӀезул рухӀал жиндилъ бессараб. Гьеб кечӀ гӀемер ахӀана гӀемерал миллатаца, жеги ахӀулеб буго тӀолабго дуниялалда. КочӀолъ жанир рехсарал роржунел къункърабазе рорхатал памятникал ран руго улкабазда. ГӀемераб заманги ун гӀумру хисарданиги, киналго гӀелазе гьеб магӀналъун хутӀун буго. Рагъуе бакънал хъвалеб хъублъараб агьлуялде данде сангарлъун чӀвараб свери буго гьеб кочӀолъ. Дуниялалда тӀад кверщел гьабизе бокьаразда кьурулъун цебе чӀола кьалуй нух биччачӀого. Миллатал хӀакъир гьарун хӀал-зулму гьабулезда бадиб жаниб речӀчӀулеб чӀоралда релълъуна гьеб. РекӀее асар гьабулеб кечӀалъ ахӀулеб буго, рекъелги щула гьабун рагъал риччагейилан. Пачалихъалги рекъон рагӀи данде ккезабе, цоцазе кумек гьабун гьудуллъи щула гьабе. Гьедин ахӀулеб буго рагъул соназ гьавурав Дагъистаналъул мустахӀикъав врач ТӀалхӀат Ахъбердиевас. Цойги нухалъ, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, хӀурматиял рагъул ветеранал, тылалдасан фронталъе кумек гьабурал, баркула нужеда КӀудияб ВатӀанияб рагъда бергьаралдаса 70 сон тӀубаялъул юбилей. Дида кколин рагъда камурал васал, кирго рукъун гьечӀин, къаникьун гьечӀин, мугӀрул тун рикӀкӀада хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазде руссуна телин. Дица хъвана эбелдул къункърабазул, къукъадулъ мун йикӀин жеги лъачӀого, гьезул тӀелалда гъор лъалев дунгиян, дуе йоржун унин мун йихьичӀого, гьезул ахӀиялъулъ бухӀараб гьаракь, гьале вас эбелин дур рагӀичӀого, роржун унел руго къункърабазул тӀел, къукъа буго чӀварал гьудулзабазул. Дица гьедин хъвана Хиросималда. Хиросима дунго вугев лъачӀого, тӀубан Хиросима ватичӀониги, гьелъул бутӀа вуго балагье. Нуж гӀенеккана «Европа хвасар гьабураб бергьенлъи» абураб композициялъухъ. Гьеб хӀадур гьабуна ХӀажи Мамаевас, цӀалана Темирхан ХӀасановас, режиссер ПатӀимат МухӀамадова.